«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Беженцы. Ҡасаҡ. Помощь беженцам. Ҡасаҡтарға ярҙам. Помощь беженцам. Ҡасаҡтарға ярҙам. В Башкирии объявили сбор помощи беженцам из Донбасса. Башҡортостанда Донбасс ҡасаҡтарына ярҙам йыйыуҙы иғлан иткәндәр. В Башкирии объявили сбор помощи беженцам из Донбасса. Башҡортостанда Донбасс ҡасаҡтарына ярҙам йыйыуҙы иғлан иткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».